Ber lunenwa, tye neni watye i kor abili, kor abili watye i gang pa mego acel ma tin wan dul me TV North wabibedo ka sharing lok, wabedo ka bokiwa lok ma pire tek adada, story madwong kit ma en obedo kwede i Gulu town, obitittiwa lok kom awobi acel ma nongo oywek dok ngene atika i Gulu ma kilwongo nyinge ni Okiri. Okiri kono ka jo ma pe gubino Gulu con pe gingeyo jo mubino Gulu, jo mubino Gulu nyen en aye en aye pol kare pe gingeyo jo mubedo Gulu con gingeyo story pa Okiri. Co mego man obitittiwa kit ma en tye ki ngec kwede i lok kom Okiri. Mego wapwoyo. An apwoyo. Ber. Apwoyo bino ka lima. Ber iromo konyo wa iwaci wa nyingi kong. An nyinga Lamono Florence, an dano me kor abili. An abedo Gulu mwaka malac. Abedo Gulu mwaka malac ci dong kobedo atye kor abili. Ber wan wapwoyo Ber. limi. Ber. So iromo titiwa wiye wiye about kita in ingeyo kwede Okiri? Ber. Ber. An Okiri kit angeyo kwede, Okiri onongo latin ma obedo latin kic mua bene ki ka mabor. Okiri enoni oa wa ki tung Kotido, dano ma tye kore mujong. Okiri obino Gulu mwakane tye mwaka nen calo 12 kit an aneno kwede. Ti nen ocako dongo street gicoko scrap gi ata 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 ni ma odongo kwede kenyo obedo kwede Gulu kenyo. Ci dong i ngeye kenyo mego mo tye ma kilwongo nyinge ni Miriam. Mego Miriam enoni ocako coko lutino kic weng ma gilako ata ata ma gigene ma gicoko jami ata ata ma giyuto piny giyuto piny ocako gurogi layibi oyubo ot madit opango ot madit-ti. Kit kome kilwongo ni ago-ni. Ago ee kilwongogi ni ago kobedi-ni. Ocako gwokogi layibi kenyo World Vision, World Food keligi poko cam itgi gwokogi kenyo gidwong madwong adada ma mego-ni obedo ka gwokogi ne. Ci mego-ni ogwokogi gin weng gudongo weng gudoko awobe mabeco anyira weng anyira wa ki awobe weng mego-ni eno nyinge Miriam. Nyo gwokogi cwalogi i gang kwan kece gwokogi ki cam keken? Gwokogi ki cam keken pe cwalogi i gang kwan pien nongo gidwong okato ci mego-ni bene nongo dong mwakane ocito ci bedo ka gwokogi ki cam gicamo giyeng gibedo kenyo pwony mere manok nok kibedo ka pwonyogi ki i ot kenyo kelo lapwony mo bedo ka pwonyogi ki i gang kenyo bene ento pe i cukul pien nongo gidwong. Ci kwo pa Okiri obedo nining? Okiri kare ma dong odongo dong bot mego eno ma dong odoko awobi dong mudoko dit-ti ma dong ongeyo kome, Okiri dong odoko latin marac adada. Kwone dong odwogo rac ki i kin luwil. Luwilgi-ni mukene-ni weng gunongo tic, guyubbe gunongo tic ma kobedogi mukene tye woko mukene gitye ka tic mabeco. Ento Okiri ongako i gin mapat. Okiri ocako citayil me kwo malyet, gituro ot pa dano, ka kituro oti myero kikwanyi bene kinekio, ka kinekio kicoko jamini-o. En lutino matitino ma en onongo bedo kwede kunu-ni ma agur mogo ma dok manyen ma i ngegi-ni en aye ngo? En okiri ojoyini, ee okiri ojoyini ci dong gucako dong kwo enoni. Ma nongo nyinge oywek ki gulu loyo en okiri eno ni woto guruppe woto ki lutino woto ki lutino ka en oo en tye ladit tye kamanda ne tye ki muduku en okiri eno ni kineki o ci dong ka gucoko jami eno ni gicito gicato ma gucato bedo mukene ka i dye ceng nongo tye ka goyo kad. Pote apata i dog cuk cito ileno bedo ka goyo pote apata kare ca kilwongo ni pote apata igoyo nongo tye ki lutino awobe ma lukwo lukwo ni bedo ka goyo pote apata ka ibino bene ki cen kigoyo ka ibino ki cen kigoyo aya ka oo i dyewor dong gicito dong i tim me kwo dong ka turo ot pa dano ento en onongo laneko marac adada nekio. Ber lunenwa en i wiye wiye ma wawinyo ki bot mego i lok kom Okiri. Okiri obedo awobi acel ma nongo layela adada macon obedo i Gulu City onongo pud tye Gulu District ka dano ma ngeyo con nongo Okiri tye dano ma oywek ma kite nongo kwone pe ber. Ci mego Okiri nongo tye gin mo ma timo dok mapat ki kwogi i yelo dano-ni bene. Nongo tye en ka i dyeceng ca mukene ka pe obedo i pote apata nongo tye ka cato ngo? Tye ka cato gine, tye ka cato moo, moo diesel. Bedo calo opec boys, kare ca kilwongogi ni opec boys, gibedo ka cato diesel. Giwaro ki bot mony ka gicato opec boys. Ee, en ticce nongo eno, ineno wai en labiacara, ento lakwo. Ee, bedo ka cato petrol, diesel, diesel, diesel. En bene i dog cuk kunu cito i gin i taun cuk adit gin nongo gurup gitye ma nongo gicato en kilwongogi ni opec, opec boys gicato diesel diesel en bene timo aya ka onongo ongaye nongo dok tye i ote apata en ka ma kigure iye i dog cuk ka ma dano opong iye gicako goyo kad gicako goyo kad gibito ceni tek in itye ki cente kikelo ceni kigoyo kigoyo. Ee, tic okiri nongo eno. Ber lunenwa, wawinyo ngo ma nongo okiri, gin ma timo mapat ki kwo bene kare nongo tye. Opec Boys obedo awobe man ma nongo gipimo moo apima, pe pe gicato moo ki petrol station, giwaro moo ci gicato ki jereken. Ki jereken. Mego, wamito penyo okiri kita in ingeyo kwede okiri, okiri nongo tye kaka mene ni? Tye Acholi ki ngo? Okiri nongo pe tye Acholi, okiri nongo tye kor mujong. Oa ki tung Moroto, ento lok me agurone aye okele i dye taun Gulu, ka lak mere Gulu ci dong mege dong ocako cokogi dong ni myero pe gubed alak ata wek egwokgi. Mego enoni pe onywalo wa latinne mo, mego enoni obedo ladano ma pe ki latin ento obedo ka gwoko lutino-ni enoni weng, lutino ma kitgi raco enoni weng obedo ka gwokogi ci gamente omiyo kony it mego enoni me cwalo cam. Itgi wal pud, kipoko cam, kipoko cam it madwong, cabun, cam ngo weng wek orom lutino enoni pien megi wek otimo ngo, otimo gin maber me gwoko lutino kic eno ma gitye ka lak ata ni ci megi ni bene dong kwone dong bene dong otumo kwone pe nyinge Mariam. Ber wapwoyo wunu lunenwa, enoni obedo wiye wiye ma wanongo ki bot mego lamunu Florence ma en tye i kor abili ma yang con obibedo i Gulu Town nyo pud tye Gulu Town ci tye ki story manok nok about Okiri en aye otito wawinyo eno ni wapwoyo winyo wapwoyo nenowa man TV North Uganda ki an Os Mamu Lamola pud wabidwogo kidwu ki story madwong i program man eni ni wapwoyo ber mego wapwoyo ber. Wan maber.